Ũla waĩ mũthũkũmi wa silikalĩ wa ita sya Kenya kwa ĩvinda ĩasa, General Jackson Munyao, nũkũthyũmũw'a ũmũnthĩ mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Watuka, nde wa taoni ya Wote, kaũntinĩ ya Makueni. Amwe katĩ wa atongoi ala mavikĩte kyathĩnĩ kĩu nĩ minista mũveanĩ wa ũsesei Monica Juma, ngavana wa kaũnti ya Makueni Professor Kivutha Kibwana, County Commissioner wa Makueni Mohamed Maalim, na amwe ma maovisa ma ita sya Kenya. Caleb Kyalo, ũla nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo, nĩũendee na kũatĩanĩa na ngewa ĩno, na nĩtũkwĩthĩwa twĩkũnenga yo ũndũ ĩkwĩthĩwa ĩendee na ũtũvikĩa. Tũiendeea nĩ kana atongoi atatũ ala maseũvĩtye ngwatanĩo ya OKA, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, yu nĩmaandĩkĩa mũandĩkĩthya wa syama sya ũteti vaa Kenya, Anne Nderitu, ĩũlũ wa ũtw'ĩo woo wa kwĩvetanga ngwatanĩonĩ ya NASA na kũseũvya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance. Ala mavika ũmbanonĩ ũsu nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, na Moses Wetangula wa Ford Kenya. O na ũu wĩ o vo, ndongoi ya kyama kya KANU Gideon Moi ndanavika ũmbanonĩ ũsu. Tũiendeea nĩ kana ekali ma Mwingĩ ĩla yĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ maumya wĩto nĩ kana walanĩo wa amanyĩw'a ma sukulu kwĩthĩwa mainewa lĩu ũvikĩĩe na ũsyokewa, vala ũũ nĩ kumana na yũa yingĩ yĩla yĩvũĩlĩte kĩsio kĩu kumana na ũnyivu wa mbua. Mũyũmbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ Paul Nzengu nĩwakũlya minista wa silikalĩ sya mĩtiũko Eugene Wamalwa kũkatĩĩa walanĩo wa kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ ma sekondalĩ na ala ma mũsingi nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya kĩsomo. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ũkũlyo kwa silikalĩ no ũendee kuma kwa amwe ma ene nzĩ ma Mwingĩ ĩvikĩe kũmaetee lĩu kana relief food kumana na nzaa ĩla ĩkumbĩlĩte kĩsio kĩĩ ĩtina wa mbua kũlea kwĩana. Ekali aa na ala mekwatasya ũĩmi nĩmanakũnĩkie mũno ĩtina wa mbua ya mwei wa kana kwĩthĩwa ĩ nini na menaketha. Mũvea nũndũ wa kaĩndo kala kanini twakwata. Monana na kameme kaa, ekali aa nĩmasya kana yu metho moo masyaĩĩsye silikalĩ ĩvikĩe na kũmaũa mũio ũũ wa yũa kwĩsĩla kũmanenga lĩu na mũno masukulunĩ. Nzaa, twĩna nzaa nũndũ wa kwĩthĩa kũũ tũi na lĩu wa kũtũta. Mbua ndĩnaua. Ona ve kĩndũ mũndũ nakethwa na kilo 1 kya lĩu. Kwĩ maũndũ manemie kwa vitii, kĩla kalĩu kala kanevo, lakini vai kĩndũ kĩkwatĩkana. Kwoou serikali ĩtũsisye nĩ kana wĩthĩe tũtonya ũtetetheka. Twĩna syana sikwenda ũsoma. Na one sukulu yenyewe twĩna msaada wa ũtwaa sukulu. Ta mũsyai o kĩla kĩoko ndenda kĩndũ kĩtonya kuĩa kana. Lakini kwondũ wa vinya wa Mwĩai, ithyĩ takwa nyie mũtangĩĩe, ndiakya nĩ andũ kagei kya kũya kana kya kũnywa ũndũ ũmwe naku. Nĩkwatĩtye kĩndũ kĩu, twĩkwatĩtye Ngai, twĩkwatĩtye serikali. No silikalĩ ũkethĩa kũla masukulu nĩkũtwetee syana lĩu, nĩ kana ona kana kauma mũsyĩ na nzaa, ũkwĩthĩa kavika sukulu nĩkavũna. Na ũkethĩa kana kaitũ katonya ũsoma. Nasya tũtialĩte kolili ũkw'a. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengu, nake nĩwakũlya silikalĩ kwĩsĩla kwa minista wa silikalĩ sya mĩtiũko kana devolution, Eugene Wamalwa, avikĩe kũetea ene nzĩ aa lĩu masukulunĩ ma mĩsingi na ala ma sekondalĩ. Na nzaa mbingĩ mũno Ũkamba, na twĩ na nzaa ya indo na nzaa ya andũ. Kĩtumi, na mũno mũno kwakwa Mwingĩ North, ngũneenea Mwingĩ North, nĩ mbua ĩla ĩnauaa ya mwei wa kelĩ kũkavika mwei wa kana, nĩmwĩsĩ nesa ndĩneana, na vai mũndũ ona ũmwe ũnaakwata lĩu. Kalĩu kala kanakwatĩkanie kanaĩ kanini, na kũu kũngĩ kwĩna ona ala manakwatĩte kalĩu kanini, kau nĩkathelete. Yu nĩkũlasya silikalĩ, ona kamwe nĩkwatw'ĩkie kana Kitui County ndyaĩte kũnengwa mwolyo. Yu vai ũndũ vatonyeka, mwolyo ndũnenganawe o nũndũ wa kwenda. Yu ethĩa andũ maitũ mena nzaa, tweka makw'e nĩ kana twĩthĩwe tũkwasya kana tũinengawe mwolyo. Nĩkũlya silikalĩ kũũ kũvĩtĩa Waziri Wamalwa nĩ kana wĩthĩe nĩmanengane mwolyo ũsu, kana lĩu ũsu wĩtawa wa relief, na mũno mũno wambe kũtwawa masukulu, masukulu ma primary na secondary, wĩthĩe syana sikuma mũsyĩ, ona ethĩwa kwĩ kĩndũ kya kũya mũsyĩ. Na ethĩwa ve kĩndũ kya kũya mũsyĩ, mesĩ nesa kana mavika sukulu makakwata lĩu, na ũkwĩthĩa syana no syaendeea na masomo o vamwe na ũmwe ũla wĩkw'o. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma Mwingi nĩ Lina Mũsangi. Tũiendeea nĩ kana walanĩo wa amanyĩw'a kũlika kĩlasi kya Form 1 no ũendee kwa mũthenya wa kelĩ, na vala asyai na amanyĩw'a mavikĩte masukulu kwa wingĩ. Lainĩ ndasa nĩendee na ũkũsĩwa masukulunĩ ma sub-county ya Kibwezi, vala asyai amwe malasimĩkie kwĩkala sukulunĩ isu nĩ kana maamũkĩe ĩseso yĩu. Nake sub-county director wa Kibwezi nĩwakũlya ũtongoi wa masukulu kũkatĩangĩa walanĩo ũsu. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa kwa ũliku. Wosano wa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa kwĩna masomo ma mũsingi mwaka ũũ nthĩnĩ wa masukulu ma sekondalĩ ũendee. Asyai vaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmaendee kũvika masukulunĩ kwa wingĩ kũtatĩthya vaati yoo ya kana syana syoo nĩsyĩkwoswa. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala mĩlolongo mĩasa ya asyai na syana syoo yĩendee ũkũsĩwa masukulunĩ kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ĩno, vala asyai ala manaumĩte kũasa na syana syoo na ala matanaakwata mwanya wa syana syoo kwosa mũthenyanĩ wa ĩyoo, malasimĩkie kũkomela masokonĩ ala me vakuvĩ, na ĩndĩ ũmũnthĩ kũlaũka masukulunĩ ala syana syoo syĩtĩtwe. Kumana na mĩlolongo ĩ mĩasa ya asyai, director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ĩno ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwaweta ta malasimĩka na meũlasimĩka kwongela ũtalo wa alimũ ala mekwosa syana nĩ kana kũsũvĩa ĩvinda na ĩngĩ kũvetangĩa asyai ngalama sya kũvangĩthya nyũmba sya kũkoma ila syana syoo syaema kwosa mũthenyanĩ ũla masietete masukulu. Kutokana na mwito wa serikali, wazazi wengi walijaribu juu chini, walifika mapema ili wafanye registration ya watoto wao, walipe karo, wa make sure ya kwamba kila mtoto amepata kile alikuwa anatakiwa kupata ili warudi nyumbani mapema. Hatujapata challenge yoyote, ijapokuwa wale watoto ambao wanasema wanatoka mbali, lakini tumewashughulikia katika shule mbalimbali kwa kuongeza walimu ili kufanya kazi ikuwe rahisi. Kavindanĩ kau nĩwaweta asyai ta mena kyumwa kĩĩ kũvikĩa Wakatano kũĩkĩĩthya kana syana syonthe ila ineekie kĩlasi kya nyanya nĩsyalika Form 1. Aimenda asyai ala syana syoo ineetiwe masukulunĩ ma kũkoma na maina ũkwati mwĩanu kũtwaa syana ii sukulunĩ ila matonya kũvikĩa, o na kethĩwa nĩ ila sya kũthi na kwĩnũka. Ningependa kuuliza wazazi wale ambao watoto wao hawajaenda shuleni, ikifika kesho, wamepatiwa Jumatatu mpaka Ijumaa tarehe 6, wahakikishe ya kwamba kila mtoto ameingia Form 1. Kama ni day school, aende kwa day school. Kama ni yule ambaye alikuwa anaenda kwa boarding school na amekosa pesa ya kwenda kwa boarding, tafadhali pata ushauri kwa ofisi ya elimu Kibwezi, tuchukue huyo mtoto katika shule ya day school. Baada ya kumuongelesha, tutafanya public participation between ofisi yangu, mtoto na mzazi, ili tumueleze ni kwa sababu gani tunamtoa mahali ya kuenda na hakufika kwa sababu hakukuweko na pesa. Mĩtalatala ya kwĩana nĩ mbĩkĩe nĩ silikalĩ kĩla sukulu nĩ kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala meũlika Form 1 nĩ asũvĩĩku kumana na tũlĩnyũ twa COVID-19 kwĩanana na director ũũ. Katika shule zetu za Kibwezi, wakati tulipokuwa tumefungua, wakati Form 1, 2 and 3 walikuwa shuleni, tulipata pesa ya serikali ile ya under infrastructure programs, na tuliweka mikakati kila shule. Mĩtalatala ĩĩ nĩ vamwe na kũseũvw'a kũndũ kauta kwa ũthambĩa moko na kũseũvw'a kwa nyũmba sya kũkoma na kũsomea sya kwĩana. Tuliweka mikakati kila shule. Tuko na hand washing facilities kwa kila gate na kwa kila darasa na kwa kila dining hall. Wanafunzi wanaweka masks, na wanafunzi katika shule zetu tumejaribu kuweka ile space inatakikana. Hata kama ingawa hatuna nafasi ya kutosha, lakini tunashukuru serikali ya kwamba tulipatiwa pesa za repair and maintenance. Tumetengeneza ma dining halls, tumetengeneza classes, tumerepair others. At least sub-county ya Kibwezi, nataka niseme ya kwamba hatuwezi kusema tuko na challenge ya accommodation. Itakuja pengine mwaka mwingine. Ũũ wĩ ũvathũkanu na ndeto sya amwe ma anene ma masukulu mũthenyanĩ wa ĩyoo, ala manawetie kana vayĩngwa nyũmba sya kũkoma na sya kũsoma sya kwĩana. Sana sana challenges on infrastructure. Tukiangalia mabweni, tuangalie jumba la mankuli, tuangalie pia vitu kama madarasa, tunapata kuwa tuna changamoto kidogo kwa sababu shule hii imekuwa kubwa suddenly. Kavindanĩ kau, asyai namo nĩmendeka kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo na anene ma masukulu ĩtina wa syana syoo kwoswa, nĩ kana kũĩkĩĩthya syana ii inatũmwa mũsyĩ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ kũete mathiĩ ma sukulu. Na kwa wale ambao wanasema ya kwamba hawana pesa ya kuenda kulipa karo, chukua mtoto shuleni, ongea na mwalimu mkuu, alafu akupatie wiki moja, wiki mbili, Mtoto aendelee kusoma. Already tumeanza kufundisha watoto katika shule zingine, na mzazi akifanya hivyo, mtoto wake atapata nafasi ya kuendelea kusoma kama wengine. Na nahakikishia wazazi ya kwamba mkuje mkitoa promise, mlipe hii pesa kwa walimu wakuu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaunti ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Tũiendeea nĩ kana ũnyivu wa mawĩa kwa amũika nũndũ ũendee na ũnyamasya andũ aingĩ ĩtina wa kũmina masomo. Ũmũnthĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nĩwatambũka kwa ũmwe wa amũika Ian Keti wa Mbuvi kuma ũtũinĩ wa Ngonda nĩ Matũngũlĩla kauntinĩ ya Masaku, ũla wambĩĩe ndĩthya ya ngitĩ mũthemba wa ngitĩ wa Boerboel na German Shepherd. Keti easya oosie ĩtambya yĩ kũkitana na ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ na kwĩvetana na itindo itamũtethya. Wosano wa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa kwĩna masomo ma mũsingi mwaka ũũ nthĩnĩ wa masukulu ma sekondalĩ ũendee. Asyai vaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmaendee kũvika masukulunĩ kwa wingĩ kũtatĩthya vaati yoo ya kana syana syoo nĩsyĩkwoswa. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala mĩlolongo mĩasa ya asyai na syana syoo yĩendee ũkũsĩwa masukulunĩ kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ĩno, vala asyai ala manaumĩte kũasa na syana syoo na ala matanaakwata mwanya wa syana syoo kwosa mũthenyanĩ wa ĩyoo, malasimĩkie kũkomela masokonĩ ala me vakuvĩ, na ĩndĩ ũmũnthĩ kũlaũka masukulunĩ ala syana syoo syĩtĩtwe. Kumana na mĩlolongo ĩ mĩasa ya asyai, director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ĩno ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwaweta ta malasimĩka na meũlasimĩka kwongela ũtalo wa alimũ ala mekwosa syana nĩ kana kũsũvĩa ĩvinda na ĩngĩ kũvetangĩa asyai ngalama sya kũvangĩthya nyũmba sya kũkoma ila syana syoo syaema kwosa mũthenyanĩ ũla masietete masukulu. Kutokana na mwito wa serikali. Na ĩndĩ eka twĩtye ũekeo kumana na kũvulana kwa ngewa ĩsu. Tũiendeea nĩ kana ũtongoi wa atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaumya ũkany'o mũvyũ kwa mateleva ma ngalĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Ũtongoi ũũ nĩwatũla mũtĩ mateleva ma ngalĩ kwa kwĩthĩwa maitwaa ngalĩ syoo na ũng'endu, kĩndũ kĩla kyothothete mũno mbanga kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene ivĩla ii nĩmaweta kana atwai ma tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmekĩĩthĩtye kana mena license, na vena vata wa atwai ma ngalĩ kũtwaa ngalĩ syoo na ũĩ mũnene, nũndũ mbanga sya ngalĩ na tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui syĩthĩĩtwe syĩkathĩĩte mũno, kĩla meũweta kĩetetwe nĩ kwĩthĩwa mateleva mateũnenga atwai ma tũmota ndaĩa ĩla me valavalanĩ. Mateleva ma ngalĩ. Ndeleva sya ngalĩ mbingĩ syĩ na kĩvũthya kwa andũ ma bodaboda. And I want this one to come out very clearly that mũndũ wa bodaboda is a road user like any other. We wĩna ngalĩ, wĩna kamii, wĩna ndeke, provided nũkinyĩte laminĩ, respect your fellow ũla ũngĩ ũendee na kũtũmĩa valavala, onetha atwaĩte kyaũ, onetha ena ng'ombe valavalanĩ, tafadhali tũsũvĩanei. Mũndũ ũsu nanengwe nĩ road user taku. Na to make the matter worse, ndeleva wa bodaboda na ndeleva wa ngalĩ mai kĩvathũkany'o. Onthe mosaa driving license, which is vai mũndũ wĩsa ũtũmĩa driving license atasomete. Kwoou mbanga ii mbingĩ ũkwona sikĩĩkĩka, mockery ya, syeetwa nĩ mockery ya andũ valavalanĩ, andũ ma maloli, andũ ma matatu, andũ ma Nissan, ma Probox, wĩthĩa nĩmovũthĩĩsya andũ aa ma bodaboda. Kwa hivyo ninaomba tafadhali hii ikome na ikome mara moja. Kĩla mũndũ aendee kwĩthĩwa e katika viasala, na ĩla mesa kwĩthĩla nĩwona bodaboda mwanya ũla vaa ĩsĩle nĩvo ũkwenda kũ-overtake. Harakatinĩ isu nĩvakwĩthĩwa vena mbanga, kũu nĩmakũlasya andũ ma matatũ, maloli na Probox, tũnenganei ndaĩa twĩ malelũ. Kĩla mũndũ esĩle kw'okonĩ kwake, na ndũkende kũ-overtake ũndũ wene vena mwanya wa bodaboda ũkos mbanga. Kĩla kĩngũmina nĩ kana tũkwatane ta andũ ma bodaboda, ĩĩ nĩyo ĩvinda ya ũkwatana, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twanena na wasya ũmwe. Na nũndũ atongoi maitũ ma boda nĩmesĩkanĩe, chairman nĩ Kevin, twĩna coordinator Peter. Kwoou andũ ala angĩ mũkwĩsa kwona makwasya nĩ atongoi ma bodaboda, asu tũtonya kũmaasya no mambuloka. O ĩngĩ nĩmaumya ũkany'o kwa atwai ma tũmota na ala methĩĩtwe maitwaa mota syoo manyw'ĩte, maiweta nĩmomavetanga viasalanĩ ii nũndũ mayĩtĩkĩla ĩsyĩtwa yoo yĩendee na kwanangwa. Katika kĩla stage, nĩtwĩthĩaa twĩsĩ nesa vyũ kana ũla ũsamaa nũũ, na ũla ũngĩ ũla ũsamaa nũũ. So, yu mũndũ wa mũthemba ũsu, ethĩa nĩwanie kwĩthĩla akĩsama, ndaanie, ũsu aanie nĩ kuma katika stage, aiamanze stage yake. Katika ũkui, Ndwanĩe kwĩthĩa wĩkua ũnyw'ĩte. Nũndũ wakua ũnyw'ĩte, ndwĩlea kũkosi mbanga, na syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyo tũtaenda. Ene ivĩla ii nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmatetheesya atwai ma tũmota na ala matambĩte ũlika nthĩnĩ wa sacco wĩthĩe nĩmalika no kana kwĩthĩwa mate na mawũmũ ĩla makwata mbanga. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisyokea ngewa ĩsu kuma ngalĩko sya Matũngũlũ nĩ kana ũnyivu wa mawĩa kwa amũika nũndũ ũendee na ũnyamasya andũ aingĩ ĩtina wa kũmina masomo. Ũmũnthĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nĩwatambũka kwa ũmwe wa amũika, Ian Kieti Wambua, kuma ũtũinĩ wa Ngonda Matũngũlũ, ũla wambĩĩe ndĩthya ya kũĩthya ngitĩ, na aweta kana osie ĩtambya yĩĩ kũkitana na ũng'ei kĩsionĩ kĩu na kwĩvetangana na mĩtuo ĩtamũtethya. Good Rambo. Good. Good Rambo. Good Rambo. Attack. Attack. Watch. Rambo. Watch. Attack. Amũika aingĩ nĩmaĩtye nzĩa na kũlika itindonĩ nthũku, mayasya kana kwĩna mwoo wa mawĩa, o na ĩtina wa kũkwata kĩsomo, maikwataa mawĩa. Nĩtwakomana na ũmwe wa amũika ũtũinĩ wa Ngonda vaa Matũngũlũ, Keti wa Mbuvi, ũla ũlikĩte nthĩnĩ wa ũĩthi kana ndĩthya ya ngitĩ, na akamanya kana ũũ nĩ ũndũ ũtonya kũmũtethya nthĩnĩ wa kũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle na kwĩkwatĩa kandũ, o vamwe na maũndũ ala angĩ. Nambĩĩie wĩa wa kũĩthya ngitĩ nĩ form 3, na nambĩĩie nũndũ area yakwa vaĩ na a lot of, vaĩ na insecurities mingĩ. Nĩkyo kĩtumi nambĩĩie kũĩthya ngitĩ nũndũ wa insecurity, na nendee kũĩthya ngitĩ, nethĩla ngitĩ wĩa mũseo nũndũ wa ngitĩ yaku yasyaa, na wamina ũkwata customer nesa, na wethya ngitĩ yaku nesa, na wata quality, nũkwata mbesa. Nambĩĩie na German Shepherds from South Africa na Bull Mastiff, ila syĩtawa Boerboel. Roughly I have five German Shepherds and five Bulldogs, Boerboel. Ngitĩ ii sya Keti na ila ũneenaa nasyo kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ easya kana osie ĩtambya yĩĩ ta nzĩa ya kwongelanga ũseseei, na we nĩwonete ũndũ ũũ ũimũtethya. O na kwĩthĩwa atũmĩĩte masaa maingĩ na ilovia mbingĩ kũĩkĩĩthya kana ngitĩ syake nĩsyekala nesa na nĩsyamũtethya. Kũtrain ngitĩ, wambĩĩaa na wana ngitĩ ĩkwatie nesa, wambĩĩaa ĩna, like, 2 months, nĩ kenda, ke kanini, kenda wĩthĩle ka capture kĩla ũkatavya, nũndũ mind yako nĩ young, na ĩw'o katonya ũkwatia mĩtũkĩ. From 2 months, I am safe because, nũndũ nĩthaa nĩ safe, nũndũ na ngitĩ syakwa syonthe, na syonthe nambĩĩanĩsya syo kuma syĩ puppy. Kũu syonthe vai ngitĩ ĩtambĩsĩ, na syonthe nĩ train ya kuma syĩ puppy, ndiĩthasya ngitĩ nene. Kwĩthĩwa ngitĩ nĩ nyamũ na kĩlĩko kyayo kĩtenany'o na kĩlĩko kya mũndũ, ve maũmũ maingĩ ala Kĩeti wĩsĩlĩte nthĩnĩ wa wĩa ũũ wake, ĩndĩ we nĩwawosie o wĩa ũũ ta mawĩa ala angĩ. Sometimes nĩsibikamĩaa so violent, na sibikamĩa so violent saa ila wendee ũitrain, kana vena intruder, kana mũndũ ũngĩ wũkĩte ũkwenda ũisi attack, mũndũ ũla wĩ against syo, saa ingĩ sibikamĩa so violent nginya sikaumia ĩvũyũ. Na yu syaumia ĩvũyũ, nĩ calmĩaa down, na vai mũndũ ũngĩ ũtonya i calm down eka nyie. Saa ila syambĩĩa umia ĩvũyũ, yu ĩw'o nĩmanyaa ngitĩ isu ĩthĩw'ĩte woo, na ve ũndũ ũla nĩmĩcalmĩaa down, ngamĩkũlya mbola, ĩkatulia. Yu Kĩeti aimakũlya amũika ala angĩ maendee na kwananga ĩvinda na kũtũmĩa ilovia kwa nzĩa nthũku, mamanye ũndũ wa kwĩka na maimanya kana kĩtindo kĩthũku kĩyĩuna. Andũ, imwana ila teanĩw'a syo sya my age, like in my village, nĩnonete imwana mingĩ syanangĩkĩte nĩ drugs, na kĩndũ kĩu kĩyaambendeesya, kyo kĩtumi neethĩiwe nĩ busy na nambĩĩa wĩa wa kũĩthya ngitĩ. Amũika ala me mũsyĩ, ndonya ũma encourage wĩthĩle nĩmekala me busy na mawĩa ma mũsyĩ, wĩthĩle mainakwata time ya ũthi kwananga mana mai spend on drugs na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Mũtongoi TV kuma ũtũinĩ wa Ngonda vaa Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Twendee na kũneena na kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa mũno mũno isionĩ sya ndũanĩ, vala lelũ ũthekevaa mĩtũkĩ kwonany'a kana nũtonya kũete mĩisyo kwa atũmĩi maw'o. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩvea kĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Komishona wa kaunti ya Masaku, John Ondego, nĩ waumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala matekwatĩĩa myamũlo ya kwĩsianĩa na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona, ayasya nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ondego nĩwaweta ĩkumbo ya kana ya ũwau ũũ nĩ ĩthũku mũno, aithingĩlĩĩla no nginya ene nthĩ maatĩĩe mĩao kũtangĩĩa mathayũ moo. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩtina wa kwĩthĩwa andũ aingĩ maendee na kũleelya kakanda na kũeka kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe nĩ silikalĩ kũsila mũveanĩ wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ, mũno mũno masokonĩ na ũkalĩkonĩ wa ũkui, yu County Commissioner wa Masaku John Odengo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala matekũatĩĩa mĩao. Ndaweta kana mĩsako nĩkũtwaĩwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Naendelea kushika doria, kuwakamata wale ambao watakuwa wanavunja hizi sheria, na tumeendelea kuwakamata, lakini unakuta ya kwamba baadhi za watu bado wanapuuza. Unakuta ya kwamba bado wanarundikana, hawapeani nafasi, ile social distance hawaweki. Watu siku hizi wamesahau, wamezoeana na kuoga mkono, kuogesha mkono. Unakuta ya kwamba hata wakiingia kwa kituo ambacho watu wanakusanyika wengi, unakuta maji imewekwa hapo nje, inakaa tu, hakuna mtu anataka kuosha mkono. Tuzingatie hizo, ndio tutakuwa tukikabiliana na hii ugonjwa na ndio tutaiweza. Odengo nĩwathingĩlĩĩla kana ĩkumbo yĩĩ ya kana nĩ thũku, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me metho na kwĩsũvĩa, nũndũ mũthemba ũũ wa tũlinyũ twa corona wa Delta variant nĩ mũthũku, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩtha me metho kenda kũolanga ũtalo wa andũ ala maendee na kũkwatwa nĩ ũwau ũsu. Wakati huu tuko na ile variant inaitwa Delta, ni mbaya zaidi, ile fourth wave ambao sasa imefika kwetu ni mbaya zaidi. Na jana, wale ambao wanaangalia runinga, mnaona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba ukienda kwa hospitali hizi za watu binafsi, yani private hospitals, utakuta ya kwamba bei ya oxygen ni ghali kabisa. Unakuta ya kwamba mtu anahitaji mitungi karibu mbili, tatu kwa siku, ambao kwa siku itakuwa ni kama 35,000. Na hiyo, ikiwa wewe ni mtu ya kawaida, itakuwa ni vigumu kujimudu kugharamia, kwa sababu bei itakuwa ni ghali zaidi. Kwa hivyo, tufanye vile ambao tunaambiwa na wale ambao ni wataalamu. O ĩngĩ, County Commissioner nĩwathingĩlĩĩla kana mũũngũ wa kũlea kumaala nza ũla wĩkĩĩtwe nĩ silikalĩ nĩwaĩlĩte kũatĩĩwa, o vamwe na ilavu kũatĩĩa masaa ma ũvingũa na kũvinga. Tumeweka kanuni za mikutano, na kwa wakati huu mikutano zozote za hadhara zimepigwa marufuku, na kama tutapata watu wanavunja hiyo sheria, wanakutana, basi hatua zifaayo zitachukuliwa na watu watakabiliwa na sheria ile imewekwa. Nĩkũlikanwe kana ũtalo wa awau ala maendee na ũkwatwa nĩ ũwau wa corona ũendee na kwambata kũikya na kũitũ vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Syana ila ineekie mũtiani wa KCPE syendee kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ. Asyai kauntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kumana na kwambata kwa mĩkalĩle kumana na ũkunĩku wa ũkwati ũla ũnaetiwe nĩ ũwau wa corona. O tondũ Angelina Museu nĩũtũelesya nĩ kana asyai aa nĩmakũlya silikalĩ kũvingũa ũkwati wa nthĩ kwa kũvetanga ĩmwe ya myamũlo ĩla yĩkĩtwe ya kũsiĩĩa corona ta kũvetanga curfew. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyo amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya makwambĩĩsya kũlivoti sukulunĩ sya sekondalĩ. Asyai ala mena syana syũthi kĩlasi kya form 1 vaa kauntinĩ ya Mombasa no maendee na kũmbany'a syana syoo, vala aingĩ moo malalamĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle kũvanda kwa kĩwango kĩnene, maeweta ta kũmũ mũno kavindanĩ kaa maendee na kũmbany'a syana syoo. Wazazi wako na shida, ushasikia? Corona imeleta shida, makazi hakuna, watoto watarudi shule, fees shuleni wanahitajiwa wa complete zile fees, ushaona? Waziri alisema tukakae na headmaster, ushaona? Mkubaliane vile ambavyo tutalipa. Lakini headmaster atamweka mtoto pale bila kula? Ni ngumu. Kwa hivyo serikali kama kuna ule means ya kuchip in, wa chip in. Kama hakuna, ushasikia? Wacheni tuumie, ndio hali yetu ya Kenya, mpaka tuikubali. O ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩe kũvingũa ũkwati wa nthĩ, vala maweta ta maendee na kũũmĩa mũno nĩ kũkosa wĩa. Na kweli corona nĩtwanangĩe maũndũ mũno, nũndũ ona mavuku nĩmavandie, mwana enda ngili 30 kũthi, na kwĩ na wĩa, mawĩa maingĩ oyu nĩmongamĩtw'e. Ĩĩ, serikali mũmanthe ũndũ mũũtwĩka jamani, kana school fees ũsu nũtonya ũtheea kidogo, nũndũ wĩ ĩũlũ mũno. Na watata ũlinganisya oyu na corona ĩtookĩte ve na tofauti. Kũu mũsisya ũndũ mũĩkana naitũ nĩ kũthũku, nĩ kũthũku mũno. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyo amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya movikĩĩa kũthi sukulu sya sekondalĩ kana form 1. Kauntinĩ ya Mombasa, asyai nĩmalalamĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle kũvanda. O kavindanĩ kau, atandĩthya ma mavuku nĩmaweta kana asyai aingĩ ta meyumĩlĩtye ndukanĩ sya kũũa mavuku, vala maelesya kana asyai aingĩ nĩmaũlalamĩkĩa thooa wa mavuku kũvanda mũno. Kwa sasa wazazi wanalalamika kuhusu bei za nini ziko juu, kwa sababu uchumi wanasema umezoroteka sana kwa sababu ya mambo ya corona. Na sasa mtu ni ile anajiforce kuja nunua, lakini yani bado anachukua tu kama kidogo kidogo, at least yani mtoto asikose kila kitu. O na vamwe na ũu, asyai ala matatonya kũũa mavuku ndukanĩ nĩmeeyumĩlya kwa wingĩ ndukanĩ sya kũthooa mavuku ala matũmĩku kwa thooa mũnini. Lakini bei ya vitabu imekuwa imepanda, alafu wazazi pia wanashindwa kununua vitabu. So mambo yamebadilika kulingana na venye watu walikuwa hawafanyi kazi. So ile pesa ambao wanakuja nayo ni pesa ndogo, alafu wengi wanakuja kubadilishana, tunabadilishana vitabu na kitabu, alafu wanaongeza pesa. Tunaona kuna wengine ambao pia hawajiwezi, mpaka inabidi tunawafanya kama ambaye tutawasaidia kulingana na mapato yao. Sahii, wajua sahii kazi hakuna, hata sisi tulikuwa hatuko kazi, lakini ni sahii tunashukuru ile kidogo tunapata. So wazazi wengi wameshindwa kwenda bookshop, wanakuja kwetu ili tuwabadilishe vitabu na vitabu, wanaongeza pesa ile ambao tunawachaji ya juu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩenda kũminũkĩlya vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, na ndyamba ũsoma maũtũmani o manini. Ve ũmwe ũkwasya, nĩtawa Ndeke ya Mũthanga kuma Mũthetheni, nĩnendeew'a nĩ wĩa ũsu wa Kĩeti kumana na ũei wa ngitĩ. Nenga Kĩeti namba yakwa kwa ndaĩa, nũndũ ndina wĩa. Na akatũnenga namba yake vau, nĩkwatya namba yaku nĩkũvikĩa Kĩeti. Na ve ũngĩ ũkwasya, nĩ Masi kuma Ngomeni, nĩ standby kũsyaĩĩsya, nĩendee na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo, nĩtũkwenda mũtũtembelee kũu Ngomeni tafadhali. Nĩtũũsisya kana nĩtũtonya kũvika. Na ĩndĩ ũtũmani ũmwe nthĩnĩ wa Facebook, ve ũmwe ũkwasya asyaĩĩsye e kuma ngalĩko sya Kayole, ũsu nĩ Jemo Kim, nake Jenny Mama Mwikali easya aendee na ũtũsyaĩĩsya e ngalĩko sya Thika. Na ĩndĩ asu no katĩ wa maũvoo ala wamina na kũtũma kana mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na nthĩnĩ wa Facebook. Na eka ngũtũngĩe mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwendany'a nakwa kuma ĩla twamĩlilye vaya mwendo wa kĩokonĩ kĩlungunĩ kya Amũka. Na yu tũkwĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩenda ũkũtia mokonĩ make DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu nĩ kya Vya Ngwatĩlo. Syaũngama vaya mwendo wa saa 1:30, wĩthĩwa ũikomana nake Veronica Syombua nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla. Tinda nesa.